chciał wyeliminować wszelkiego rodzaju właśnie próby stosowane przez wielkie miasta pruskie, czy może poszczególne korporacje, które przy biciu monet właśnie często dopuszczały się różnych nadużyć, czyli krótko mówiąc psuły tę monetę. W kwietniu 2017 roku Narodowy Bank Polski rozpoczął emisję monet kolekcjonerskich z serii Wielcy Polscy Ekonomiści. Pierwsza z nich, srebrna moneta o nominale 10 zł, była poświęcona człowiekowi, którego przeciętny Polak wcale nie kojarzy z ekonomią, tylko z odległą od niej astronomią. Mikołaj Kopernik był człowiekiem wielu zainteresowań. My znamy najbardziej rozwiązania astronomiczne z powodu De Revolutionibus, które po nim zostało. Jednak na pewno był człowiekiem wielu zainteresowań. On się interesował astronomią, ale też tym życiem codziennym. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że Mikołaj Kopernik był również utalentowanym lekarzem. Dużo podróżował. To na pewno również poszerzyło jego horyzonty, no bo przecież nie tylko ten Toruń i życie codzienne w Toruniu, ale także Kraków, także Włochy. Na wspomnianej srebrnej monecie znalazł się wizerunek słynnego Toruńczyka. Zarówno na awersie, jak i rewersie są także fragmenty jego rozprawy o biciu monety. To dzieło, które powstawało w drugiej i trzeciej dekadzie XVI wieku. Chciałbym wyraźnie powiedzieć, że nigdy nie było w Mikołaju Koperniku takiej potrzeby, jak w przypadku jego wielkiego traktatu o obrotach sfer niebieskich, stworzenia jakiegoś oddzielnego dzieła z dziedziny ekonomii. Co jest jeszcze ważne, to wszystko, co w dziedzinie ekonomii pisał, wynikało z jego obserwacji i przede wszystkim z tego, co się działo na rynku, tego, co się działo w życiu gospodarczym Prus, a także i Rzeczpospolitej, bo korona wtedy już z Prusami królewskimi wspólnie rozważa wiele kwestii ekonomicznych. Więc to, co pisał, było właśnie takim doradztwem albo praktycznym spojrzeniem na problemy ekonomiczne tamtej epoki. Przede wszystkim musimy pamiętać, że Mikołaj Kopernik pochodził z domu, w którym znajdował się kupiec. To, co widział w tym kantorze Mikołaj Kopernik, na pewno odcisnęło pewne piętno na myślach, na postrzeganiu pieniądza przez Mikołaja Kopernika. Działał także na zapleczu kościoła, więc widział również, jak wygląda zarządzanie majątkiem kościelnym, administracja dobrami wszelkimi, między innymi we Fromborku. Znany jest także również jako człowiek, który porządkował archiwum kapituły warmińskiej pod kątem właśnie dokumentów dotyczących prawa własności poszczególnych wsi należących do kapituły. Razem z jednym z kanoników z Gizeh także wyznaczał tak zwane porcje stołowe dla kanoników, czyli krótko mówiąc dzielił te dochody wspólne kapituły, które przypadały na poszczególnych jej członków. Ta jego działalność codzienna wpływała także na to, że później pojawiała się jego refleksja ekonomiczna. Jako administrator kapituły Kopernik nie tylko szacował należące do niej dobra i nimi dysponował. Stawiał też na innowacyjne wówczas rozwiązania, które miały ożywić gospodarkę zniszczonej wojnami Warmii. Starał się zachęcać nowych gospodarzy do osadnictwa, proponując im ulgi i wsparcie w inwestycjach. Wprowadzał czynsze zamiast uciążliwych dla chłopów robocizn. Niewiele osób wie na przykład, że poza stworzeniem tego traktatu o monecie był zainteresowany też życiem codziennym człowieka, między innymi na Warmii. Stąd stworzenie przez niego taksy chlebowej, czyli zainteresowanie tym, ile powinien kosztować chleb i ile na ten chleb zwykły człowiek powinien wydawać pieniędzy. Pierwsza z jego teorii ekonomicznych dotyczyła psucia pieniądza. Kopernik uważał, że wartość nominalna monety powinna odpowiadać wartości kruszcu, z której jest ona wykonana. Zawarte w pieniądzu srebro czy złoto miało być gwarancją jego ceny. Dlatego jako niedopuszczalną oceniał praktykę zmniejszania zawartości kruszcu na rzecz miedzi. Niestety tak bywało, że zarówno władcy, jak i inne osoby, które biły monety, bardzo często nadużywały swoich uprawnień, powodując, że w monetach przez nich bitych
ta ilość szlachetnych kruszców była mała. To powodowało zjawisko wypierania dobrych monet. Te monety, które były szlachetniejsze, ludzie specjalnie gromadzili, aby potem je przetapiać na srebro i uzyskiwać ze sprzedaży tego srebra znacznie większe dochody, aniżeli z tego szacunku, jaki dana moneta mniejszej czy większej wartości wyrażała. Sprawdzał, czy moneta jest fałszywa, czy też nie. Do tego służyły wagi, które pozwalały oszacować ilość kruszców w danej monecie, ponieważ nagminnym było fałszowanie monet poprzez obcinanie krawędzi takiej monety. Zatem widzieliśmy wyobrażenie na monecie, które sugerowało nam, jaki jest jej nominał, natomiast zawartość kruszców w tej monecie była już zupełnie inna. Bardzo istotnym jest również traktat o monecie, który wydał, który sugeruje, jak rozwiązać problemy słabej monety, ale wówczas były to kroki zbyt daleko idące. One nie podobały się ówczesnym, właśnie zwłaszcza na tym sejmiku, na którym zostały przedstawione. Jak najbardziej tu widzę trwałość myśli ekonomicznej Kopernika, między innymi dlatego, że sformułowane jego zasady, a zwłaszcza to prawo dotyczące monety, do dnia dzisiejszego nie straciło na ważności. Wszyscy dalej tak uważają i to zarówno ci, którzy na co dzień się zajmują ekonomią naukową, jak i ci, którzy zajmują się praktyką ekonomiczną. Więc to pokazuje, że rzeczywiście obserwacja, taki zmysł ścisły Mikołaja Kopernika, który oczywiście pomagał mu także w różnych dywagacjach z zakresu astronomii, tutaj w dziedzinie ekonomii także zaowocował. Mikołaj Kopernik był także współautorem udanej reformy monetarnej, którą potem stosowano w innych krajach. W 1519 roku zaproponował królowi Zygmuntowi Staremu unifikację systemów monetarnych w Polsce i podległych jej Prusach królewskich. Optował za tym, żeby wartość monet pruskich odpowiadała wartości monet Królestwa Polskiego, co miało być dużym ułatwieniem w wymianie handlowej. Mikołaj Kopernik zmierzał do tego, żeby w Prusach była tylko jedna mennica, która biłaby monety, a więc chciał wyeliminować wszelkiego rodzaju właśnie próby stosowane przez wielkie miasta pruskie, poszczególne korporacje, które przy biciu monet właśnie często dopuszczały się różnych nadużyć, czyli krótko mówiąc psuły tę monetę. Zjawisko psucia monety nie było wówczas charakterystyczne dla naszej części Europy. Angielski finansista Thomas Gresham ostrzegał przed jego skutkami królową Elżbietę I. Powtarzał on te same zasady, które kilkadziesiąt lat wcześniej, począwszy od 1517 roku, promował Kopernik. To po doradcy angielskiej królowej teoria psucia pieniądza została nazwana prawem Greshama. Po odkryciu dzieł wielkiego Polaka kilka wieków później zaczęto o niej mówić prawo Kopernika Greshama. Pamiętajmy, że on w dziedzinie ekonomii tak naprawdę zostaje dopiero odkryty XIX-XX wiek, kiedy odnaleziono traktaty, które okazały się znacznie starsze niż te, które do tej pory były w obiegu tak zwanej myśli ekonomicznej, kiedy uważano, że wiele zjawisk, wiele praw było odkrywanych w Europie Zachodniej. No, okazało się, że także tutaj, we Fromborku, w Olsztynie, w Prusach, ale także i w Koronie o wielu sprawach wtedy dyskutowano, a wnioski z tego wypływające, czego są przykładem właśnie te traktaty i rozważania Mikołaja Kopernika, do dzisiaj wśród ekonomistów uważane są za niepodważalne prawa ekonomii. Kariera Mikołaja Kopernika to złożenie dwóch światów. Przede wszystkim spokojnej drogi urzędnika kościelnego, który był administratorem między innymi, był lekarzem także, ale także tego drugiego świata, świata zainteresowań, których tak naprawdę Mikołaj Kopernik nigdy się nie wyzbył. On całe swoje życie poświęcił astronomii, chociaż nieco na zapleczu tych swoich obowiązków, które na co dzień wypełniał. Zatem ta astronomia gdzieś tam zawsze była dla niego ważna i nigdy z nią nie zerwał. Dzięki temu właśnie dzisiaj możemy oglądać świat w taki sposób, w jakim pokazał go nam Mikołaj Kopernik. Trudno mi dzisiaj powiedzieć, czy chciałby być ekonomistą. Na pewno byłby ekspertem, który bardzo racjonalnie, tak jak wtedy na początku XVI wieku, patrzyłby na to wszystko, co się dzisiaj dzieje i zapewne tym osobom, które odpowiadają za gospodarkę, służyłby swoją pomocą, tak jak w XVI wieku czy na początku XVI właśnie służył swoją wiedzą zarówno na spotkaniach z królem Polski, jak i przedstawicielom Stanów Pruskich, jak wreszcie swoim współbraciom z kapituły warmińskiej.
We współczesnych czasach teorię o złej monecie Kopernik mógłby odnieść do dodrukowywania pieniądza papierowego. Bo choć pieniądz nie jest dziś kruszcowy, wciąż możliwe jest jego psucie. Psują go złe decyzje w polityce gospodarczej i pieniężnej. Najlepszym przykładem jest Zimbabwe za rządów Roberta Mugabe, który doprowadził do rekordowej hiperinflacji. Przestrogi formułowane przed wiekami przez Mikołaja Kopernika trzeba brać poważnie także dzisiaj.